cái này cho bà có tốt cho lì này cho bà có tốt cho lì kha cho bà có tốt cho lì này nó có chụp lên nữa này đi mang ngõ chừng một tháng xưa năm nay nini wan sông nó chừng cô với khơi lại Nini na harma chừng xa xa so biết Nini shi mai ro chừng để thằng nào đứng yak bayar romu bak sakhe han chani phan ba bak sakhe han sa khorang ti shanai han sa ya pri shelai nai tung salama onim nai han sakhe ubagani lama Nini makoli matu Kini kagelam itu Magenang tanggelam Nini matu Nini makoli matu Kini kagelam itu Magenang tanggelam Nini matu Kibing narigala Chini lamau Kama narigala Chini hanu Tansa korang pishanai Tansa ya prishelai Tung salama ohimnai Tansa ke Ubagani lama Hansani coba Ubagani lama Hansani coba Sa
ya bi shi nai nai từng sai la Wajamani sini makai sini Maharaja ni sini boni tei phangbai sengno makai soktai sengno ronai hungui sini ha sini edisi dopa no seng hanja gui sini ha no hanja mabai nu sini Maharaja bo sengno jan pran bo hoi sengno soba mabai seng bono phanoi logero ni bangui seng oro bolok gari lama stai seng maka sojau tei ang ba sao rồi thì thằng Jalia cặp bò đây với ông bớt làm cái cổ phép không hả tiền nó cứ làm cái cổ phép nó ông coi soi ta xí sari soi ta rồi chúng ở làm cái số này ở đâu ăn punya no media tak perlu no hambai centini oro Maharani am sayo bubak grani dagi mumbai cini Greater Tipraland seng je santhani Tirindi jeng puila je strike je jeng khwai tongo oro norok bo kasori nei jeng je dagi jangmani ba jeng oro tini kasolai tongo jeng paithak jora tongnai jeng sarikni soita jora jeng tongnai chini naharmong bubagrani naharmong chi tiprasani jengjal kolokma thaipono jeng saimono chin tiprasa ohani bosa hani hinpano chini oroni kok sanani kuno rights krika chini borokni manta shoktai kun phane krika chini buri bosarok hor salangkang ke bazar hozar event nok ni student jeng okrimalia tam ningke buini bosno kirima bai jeng abuni jengjal yak angmani bagai jeng je alada haste abake Greater Tipraland abake tiprasa rok je man khangke jeng a jengjal yak agai mano abuno sanino jeng tini oro jeng lama kasulai ang bai kiet ni program member sankal ini an